الله صلى الله عليه وسلم الذي لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى الشيخ القادر جيلان الشيخ حمد زمان الداني الشيخ شيخ سعد محمد محمد سبحانه الشيخ يوسف الشيخ شوال الشيخ زين الله جديد جمال بنا في رؤيا محمد مسلم إمام الدين خصوصا مصنف هذا الكتاب أن الله إلى الله شاء برحمة مغفرة ويرحم وجد في الجنة ويكسر مسؤولته ويضاعف وحسناته ويحفظنا بجاه من يعين علينا من بركته وأسراره وأنواره وفي جميع علومه في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين آمين. باب الغسل. تعريف الغسل لغة السيلان وشرعا تعميم جميع البدن بالماء بنية مخصوصة أو كما قال المصنف رحمه الله تعالى. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayah dari Allah lah kita dapat kembali berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim di tempat yang sangat mulia ini, dan insyaallah dalam keadaan yang sangat mulia pula. Mari sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengampuni segala dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa taala mencucuri kita dengan rahmat-rahmatnya. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia wabil khusus hajat akhirat. Allah menjadikan kita semua seseorang yang selalu mendapatkan taufik dan hidayahnya, seseorang yang selalu istiqamah taat beribadah kepadanya, dan mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini Allah jadikan kita semua di akhir hayat kita nanti meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita memasuki bab yang baru yaitu bab tentang mandi. Kata musannif di sini disebutkan pengertian mandi itu secara bahasa adalah as-sailan. Sailan itu mengguyurkan. Tapi yang kita maksud di sini adalah menurut syariat agama, yaitu mandi atau ghusl dalam syar'an kacamata agama
artinya adalah ta'mimu jami'il badani bil ma'i biniyatin makhsusatin. Arti mandi adalah ta'mimu jami'il badan. Ta'mim ini adalah mengguyurkan atau menyeluruhkan ke seluruh badan dengan air dengan niat yang khusus. Nah, jadi kita membasuh dengan air ke seluruh badan kita, satu, biniyatin maksusatin dengan niat yang khusus, itu disebut dengan mandi dalam kacamata agama. Lalu disebutkan di sini oleh musannif di kelengkapan daripada kalimat bahasa Arab aja Sidin. Al-farqu bainal ghusli wal ghasli wal ghisli. Nah, bahasa Arab itu kaya akan bahasa, akan kalimat. Sampai-sampai dijelaskan Sidin di sini perbedaan antara ghuslun, ghaslun lawan ghislun. Kalimatnya sama aja, gho, sin dengan lam. Tapi perbedaannya yaitu garisnya aja. Jadi di sini al-ghuslu bidhammi, kalimat ghasal atau ghuslun dengan dhammah gha-nya, yaitu artinya adalah ta'mimu jami'il badani bil ma'i. Nah, yaitu meliputi keseluruhan badan ini, mengguyur keseluruhan badan dengan air. Makanya bila biantuh membahasakan mandi wajib, maka dalam bahasa Arabnya disebut dengan ghuslun. Nah, nih. Lalu ada juga kalimat al-ghuslu atau ghuslun pakai fathah. Bedanya sedikit aja antara dhammah dengan fathah. Ghuslun apa artinya, yaitu ismun li ghasli ba'dil a'dha. Nah, yaitu nama bagi basuhan sebagian anggota badan. Nah, kayak sama kita tuh mandi selengkuan, kepala kita mandi juga, kita basuh. Ada juga sebagiannya jadi orang mandi itik lah. Mandi itik apa? Kepala kada basuh, awak kayak jadi basuh. Nah, dalam bahasa Arab beda makna dua ini. Yang mandi keseluruhan itu disebut dengan ghuslun. Sedangkan mandi yang kada keseluruhan, ada satu anggota atau dua anggota badan yang kena basuhan, itu disebut dengan ghuslun. Nah, ini bedanya orang yang bisa bahasa Arab atau membaca bahasa Arab dengan benar. Ada juga dalam kalimatnya atau kosakatanya disebut dengan ghislun, pakai kasrah. Tadi kan dhammah menyeluruh badan, fathah ghuslun itu sebagian anggota badan aja. Ada juga pakai kasrah ghislun. Apa ujar di sini? Ismun lima yudhafu ilal ma'i min sabun aw ghairihi. Ghislun itu adalah nama suatu benda yang dicampurkan dengan air yang hendak kita pakai mandi. Seperti apa Jasidin? Sabun atau selainnya. Jadi apabila pianto pisah antara sabun dengan air, masih namanya itu sabun. Tapi bila pian campurkan ke air, maka bisa pian disebut air yang dicampur dengan sabun itu ghislun namanya. Nah, atau misalnya banyu susu, angwinian nih supaya putih kulit ya mandi susu. Nah, bila terpisah masih antara susu dengan air, itu laban dengan mak ngarannya bahasa Arabnya. Tapi bila dicampur sudah dalam satu nih, sudah tercampur susu dengan air, nah gasan kita pakai mandi itu bisa yang namanya ghislun namanya. Nah, itu bahasa Arab bedanya. Makanya memahami bahasa Arab itu biasanya lebih susah daripada bahasa Inggris.
Karena kosakatanya itu dari satu makna atau satu kalimat aja banyak benar rangkaiannya lah. Nah, lalu pulang selanjutnya jazidin ahkamul ghusli khamsatun. Nah, kita belum bicara masalah kewajiban-kewajiban atau sesuatu yang mewajibkan mandi. Kita bicara dulu jazidin di sini tentang hukum-hukum mandi dulu. Hukum-hukum mandi di sini ada 5. Yang pertama, hukum mandi itu ada kalanya wajib. Nah, kenapa mandi dikatakan wajib? Idza nazaral huslal masnun. Nah, jadi apabila lakian nih, misalnya tuntung gawian malam Jumat, misalnya jadabian bila tunai hajatku, aku hendak mandi karena esok sebelum Jumat. Sebelumnya udah pernah mandi nih. Nah, padahal kan mandi Jumat itu sunnah hukumnya Allah. Tapi karena ada nazar datang, maka mandi yang asalnya sunnah hukumnya jadi wajib. Nah, lalu pulang mandi yang dikatakan wajib jasidin adalah wa fi halati sittin kena mendatang. Apabila kita tegawi sesuatu yang 6, maka hukum mandi wajib jadinya. Nah, lalu pulang yang kedua, hukum mandi adalah sunnah, mandub ini sunnah. Kaguslil Jum'ah wal Idaini. Nah, jadi bawinya biar jangan tertinggal khususnya bagi lakian nih. Bila hendak Jumat mun kawa mandi. Jadi mandi bian hari Jumat tuh nah, biasa tulang ke Jumat tuh sunnah hukumnya dan pahala. Beda dengan mandi kita menyegarakan awal biasa aja tuh. Nah, mandi hendak tulang Jumat itu adalah sunnah. Jadi waktunya sudah ada dibahas karena di sunnah-sunnah mandilah. Jumat itu apabila seseorang hendak mendapatkan sunnah mandi Jumat, mandinya itu dari fajar sampai pelaksanaan waktunya. Jadi ibarat pian tuh mandi sudah azan sekaligus pian pakai mandi itu gasan mandi pagi dengan mandi Jumat asal pian niati gasan Jumat dapat sudah pahala sunnah. Nah, beda dengan Ida ini. Ida ini 2 hari raya sunnah juga kita mandi sebelumnya. 2 hari raya ini waktunya song-song lah. Jam 6 biasanya, jam 6.30 atau jam 7 paling lambat. Maka waktu kesunahannya tarik dari muntasafil laili, dari pertengahan malam. Jadi tengah malam itu sudah masuk waktu kesunahan mandi 2 hari raya. Beda dengan Jumat tadi. Jumat subuh itu masuk sudah waktu kesunahan mandi Jumat. Sedangkan 2 hari raya waktu kesunahannya dari pertengahan malam. Nah, itu bedanya. Ada kalanya pulang hukum mandi itu jasidin di sini mubahun. Mubah itu boleh aja. Idza kana litabarrudi aw tanassufi biduni niyatin shalihatin. Apabila mandi kita itu niatan kita bersih aja. Kada niat nang solehah, kada niat baik. Makanya pian apabila mandi tiap hari itu kita mandi kalau ada nang sehari sekali, ada nang sehari 2 kali, ada nang 3 kali itu Itu bila kita mandi biasa aja niatan bebersih itu udah dapat pahala, mubah aja hukumnya. Tapi apabila pian niati mandi pian itu, ya Allah mudah-mudahan ulun jadikan mandi ulun ini sebagai sebagai penguat ulun ibadah kemudiannya. Nah, maka apabila niat pian gasan ibadah, asal mandi itu mubah hukumnya jadi sunnah hukumnya. Beda sedikit aja, beda di niat aja. Gawiannya sama dia mandi juga, tapi niatnya membedakan ya, jadi hukumnya pun berbeda. Yang kada diniati mubah hukumnya, kada dapat pahala, kada dapat dosa. Tapi apabila diniati yang baik, maka akan mendapatkan pahala mandi itu. Nah, ini bedanya di sini lah. Lalu ada kalanya hukum mandi itu makruh, pada saat makruh?
Al-ghuslu bil inghimas lis-shaimi. Nah, mandinya kita pada saat kita puasa dengan keadaan banyalam. Nah, punya lama. Nah, ada sungai lah di sini kita ada. Kalau ada sungai lah. Nah, misalnya ada kolam renang atau sungai, kita dalam keadaan puasa, meskipun kita itu mandi banyalam itu pada membatalkan puasa, tapi mandi kita dalam keadaan banyalam itu hukumnya makruh di dalam fikih. Nah, makanya biar hati-hati juga. Kenapa jadi makruh? Karena sesuatu ini dibenci Allah, ditakutakan. Sesuatu yang makruh itu menimbulkan sesuatu yang haram jadinya. Apa haram? Kalau pindah tatabuk banyunya, ya kan? Kita biasa rumahnya mananya akunya berendam ya. Padahal berendam itu pada saat puasa itu hukumnya makruh di sini ya sidin lah. Nah, berapa dah wajib, sunnah, mubah dengan makruh. Lalu ulang yang terakhir haram ma'asihah. Jadi haram ini ada terbagi dua. Ada haram tapi sah, ada haram tapi kada sah. Nah, haram ma'asihah, haram tapi sah aja gawirnya. Apa aja sidin? Idza kana bima'in maghsubin. Apabila kita mandi wajibkah? Apakah pian nih? Nah, kita gawi tadi mandinya, tapi air yang kita pakai ini air curian. Taulah pian curian, malingan, ambil hak orang. Sah mandi kita lah, kita pakai gas mandi wajib, sah aja. Habis itu pian beribadah, sah aja ibadahnya. Tapi mandi pian itu hukumnya dapat dosa karena memakai air yang diambil ampun hak orang tadi. Makanya kita tuh bila di rumah orang tuh nah, bila kita umpat mandi kah atau umpat berudu menkawa kita itu beizin, aku minta banyu lah anulah kesan mandi, aku minta banyu lah, minta air lah biasa berudu. Nah, supaya napa gawian kita sah aja, wudu kita mandi kita sah aja, tapi bila kita kada berpadah ditakutakan dapat dosa kita jadinya. Karena maghsub itu curian atau ghusub bahasa kita itu ambilan. Nah, tapi apabila seseorang mandi wajib pakai banyu curian tadi, sah aja mandi wajibnya, cuma dapat dosanya. Nah, itu hukum fikihnya itulah. Lalu yang kedua, haramun ma'a adami sihah. Nah, ini juga haram hukumnya dan kada sah mandinya. Itu apa? Idza kanat haidhan bi niyyati ta'abbudi. Nah, ini babinian ini teman-teman. Haram kada sah pulang mandinya apabila seseorang perempuan yang dalam keadaan haid mandinya niat beribadah mandinya. Atau maksudnya apa? Inya itu masih dalam keadaan haid, belum suci lagi. Lalu inya itu berniatan apa? Mandinya itu segan bebersih dirinya untuk mengangkat daripada hadas. Maka dua yang dapat binian itu. Satu, mandinya kada sah. Dua, dapat dosanya. Jadi bujur-bujur dulu napa di bersih bujur hanya mandi bahasa kita tengah. Nah, jangan berniat nang beribadah juga pada saat napa haid, jangan juga lah di sini. Nah, di sini. Itu habis sudah masalah hukum-hukum mandi. Lalu fasal yang selanjutnya ini perlu kita ketahui, yaitu adalah mujibatul ghusli, sesuatu yang mewajibkan kita mandi wajib lah. Nah, ini perlu isi catatan catat nyaman kita tahu sebertaan. Mujibatul ghusli sitatun wahiyya kismani. Sesuatu yang mewajibkan mandi itu ada 6 di sini. Dan 6 ini terbagi menjadi 2. Yang pertama yaitu ma yakhtassu bin nisa salah satu.
Yang dari 6 ini ada khusus bagi perempuan itu 3. Nah, ada pada diri perempuannya 3 macam. Ibah itu mayastariku fihi rijal wan nisa salah satu. Habis 3 nang selanjutnya, 3 sisanya itu yastariku lakian binian kawa mengalami keduanya. Nah, jadi 6, 3 khusus bagi babinian, 3 khusus lakian binian. Jadi binian ini keenamnya kawa. Jadi pahamannya. Nah, lalu yang pertama yang khusus bagi babinian adalah haid, dan yang kedua nifas, dan yang ketiga adalah wiladah. Ini khusus bagi babinian. Jadi babinian habis haid wajib mandi wajib lah, habis nifas inya wajib mandi wajib lah, habis melahirkan wajib juga mandi babinian. Nah, lalu pulang 3 yang selanjutnya yang ada kawa digawi lakian dan binian, yaitu yang pertama al-jima, berhubungan lakian binian kawa inilah, hubungan badan. Lalu pulang yang kedua khurujul mani, lakian binian kawa. Nah, wal maut, yang ketiga adalah kematian. Nah, kematian ini karena ada bab khusus tentang masalah meninggal, perihal mayit, karena ada khususnya. Lalu dijelaskan sidin satu-satu lah. Nah, penjelasan sesuatu yang mewajibkan mandi. Yang pertama adalah al-jima tadi, jima, atau bahasa Arabnya ilajul hasyafah fil faraji. Nah, ini syarat jima itu adalah ilaj. Ilaj itu maaf, ini ulun maaf dulu lah, di masalah fikih harus jelas kita lah. Jadi kalau wae ada yang menganggap nih ada bagus sedikit lah pandai di masjid ini murni supaya jelas saja lah. Nah, ilaj itu idkhal aja sini. Idkhal itu memasukkan. Ingat dulu kata memasukkannya. Apa yang dimasukkan? Al-hasyafah. Hasyafah itu adalah ra'sus zakar, kepala kemaluan lakian. Nah, ini lah lakian nih. Kepala burung tuh gawe pada bisa kepala masing-masing lah. Ada helmnya tuh. Nah, apabila sedikit atau kepalanya masuk kemana masuknya? Fil faraji, yang disebut faraji, meskipun kepalanya hanya masuk, batangnya kan masuk, tetap mandi wajib. Nah, lalu disebut dengan faraj di sini dengan kemaluan atau lawan daripada ilaj tadi, nang sesuatu kepala zakar yang dimasukkan apa jadi kullu ma yusamma farajan sawa'un akana kubulan am duburan. Nah, jadi apabila kepala burung tuh kepala kemaluan lalakian tuh masuk, baik masuknya ke lubang yang di muka ataupun dukurnya ke lubang tempat BAB nih, dikasar sedikit lah nih lah. Nah, masuk kepalanya, maka lalaki itu atau babiniannya yang dimasuki tadi mandi wajib lah, wajib mandi meskipun kepalanya aja masuk. Nah, batangnya belum cabut, tetap mandi wajib, kada boleh kada lah. Nah, min adamiyin au ghairi, baik itu kubul atau dubur manusia ataupun selain manusia, ayam, kucing. Kada ada bini nih melihat ada kucing pina undur kucing nih, ayamnya pina ada lubang-lubang ya ayamnya nih. Ini lain manusia kok lah. Ayam dengan kucing nih atau sesuatu hewan apapun. Apabila kita masukkan, maaf kita aja, seseorang memasukkan kepala zakarnya ke kemaluan daripada manusia ataupun selain manusia, kepalanya termasuk sudah, maka wajib mandi. Nah, pulang dijelaskan sini hayyin au mayyitin pulang. Baik itu manusia atau selain manusia dalam keadaan hidup kah inya mati kah, tetap mandi wajib apabila masuk kepalanya itu ke kemaluan. Ada ayam penjual dari pasar kaya sudah nampak bercabut bulu-bulunya, hendak ditataknya,
lihatnya ada lubang, pindah ada lubang. Ini sedikit nih, lah lubang ayam mati juga aja sudah aja. Lalu dimasukkan lelaki ini, nauzubillah lah, dimasukkan kepala zakarnya masuk di kemaluan, meskipun ayamnya mati sudah. Tetap mandi wajib lelaki ini. Ah, ah. Liwat lah, kada tahu lah kita ada kah, kada tahu dan berada di sinilah. Atau manusia juga sayang benar lawan bini, lalu bini meninggal bini. Ujar sidin terakhir kali barang nah sebelum dikubur ujar sidin lah. Oh lalu berjauhan kau nikam, ya berjauhan saudara tahan. Aku hendak berpisahan dengan biniku, meskipun apa biniku ini meninggal sudah ujar sidin. Nah sekalinya apa menggawi sidin meninggal sudah nih bini sidin, digawi sidin masuk kepalanya, tetap sidin itu mandi wajib meskipun meninggal sudah nih digawi ini. Nah paham mulai lah, cuma jangan digawi bang lah, kalau habis ini menggawi mengamalkan ilmu tadi jar, lalu mencari ayam lah habis itu. Ini salah ini daripada kelengkapan hukum aja. Hati-hati kaum apa imam nih bujang kailah. Hati kayaknya. Lah sambil dipantau kailah. Makanya jangan maingu ayam ya di sini. Lalu pulang. Selanjutnya di sini. Paham ya kalau lah mudah-mudahan lah. Nah, yang kedua tadi jima, yang kedua yaitu khurujul mani. Keluar mani lah, fal mani la yujabul ghusla illa idza baraza ay kharaja, falau baqiyal mani fi qasbati dzakari fala yajibul ghusl. Nah sesuatu yang menyebabkan keluarnya mani atau keluar mani baik itu sebabnya mandi wajib atau dikeluarkan seorangan. Wah ini banyak mengeluarkan seorangan lah. Nah maka apabila keluar mani itu wajib seseorang itu mandi wajib lah. Nah cara bersucinya tuh cuma di sini Jasidin ada disebutkan Sidin ada sesuatu di diri kita ini nang seperti mani bentuknya, jadi kita harus tahu. Jadi jangan pukul rata aku nih keluar mani ya padahal lain mani. Ada jelasan Sidin sini lah. Nah Jasidin ada 3 macam nang bentuknya sama. Yang pertama disebut mani, yang kedua disebut mazi, yang ketiga disebut wadi. Nah, jadi mani ini mewajibkan mandi. Tapi apabila air mani ini kena ke pakaian, lalu pakaiannya pian bawa untuk beribadah sah aja karena hukumnya kan najis. Nah, tapi apabila dua ini mazi dengan wadi, apabila keluar di diri kita mazi dengan wadi ini, maka kada mewajibkan mandi wajib, tapi harus dibersihkan aja. Seperti kita buang air kecil aja. Nah, lalu, tapi hukumnya, apabila dua ini kena ke pakaian kita, maka pakaian itu kada kawa dibawa ibadah, hukumnya najis. Nah, apa itu? Yang pertama disebut dengan mani apa? Ma'un abyadu yatadaffaqu hala khurujihi wa yakhruju bi syahwatin wa yaqubu khurujahu futuran. Nah, disebut dengan mani. Ini nang ibarat belum kawin kada awak dululah anu nih. Nang kawa mengkonfirmasi ini nang tuha-tuha nang pengalaman aja sudahlah. Disebut dengan mani ujasidin bujur kada inilah. Yaitu air yang berwarna putih. Itu yatadaffaqu hala khurujihi, nang keadaan pada saat keluarnya mencurat. Bujur kada? Mencurat, bujur kada? Nah, ini pengertiannya lah. Wa yakhruju bi syahwatin, keluarnya mani itu dengan syahwat bergejolak. Wa yanqubu khurujahu futuran. Nah, habis itu pulang setelah keluarnya nama curhat tadi itu menyebabkan futur Jasidin lamas. Bujur kada?
lamas habis itu. Lah, ulun sudah kawin merasain jadinya. Nah, belum kawin kenapa lah. Nah, tapi apabila ada tanda-tanda tadi, keluar banyak putih, mencurat pulang inya, sahwat pulang, habis itu habis keluarnya lama sawangnya, berarti mandi itu, nah wajib mandi itu lah. Nah, habis itu pulang mazi, mazi itu pun apa? Yaitu maun abyadu rokikun nazihun, yaitu putih juga warnanya pak, tapi napa bening kebening-beningan, habis itu lengket-lengket inya. Bila kita kada kaum bedakan sangka kita mandi. Nah, yakhruju inda sawarani syahwat bila syahwatin kamilah. Keluar ini ketika bergojolak syahwat juga, tapi bukan syahwat nang kamilah, syahwat kada sempurna. Maaf, bila seseorang ada syahwat lalu napa ada keluar cairan lengket-lengket lah, tapi kada mencurat. Nah, ini disebut dengan mazi lain mani ini. Jadi bila seseorang nih kada mencurat dari keluarnya, bila kena pakaiannya maka wajib diganti apabila ia hendak beribadah. Itu namanya mazi lain mani lah. Nah, beda tadi. Lalu ada juga yang namanya wadi. Iwak wadi kan? Lain. Wadi ini yaitu ma'un abyadu sakhinun kadirun. Air berwarna putih juga, tapi bentuknya itu kasar dan keruh warnanya. Nah, cuma sama, hampir mirip nih. Yakhruju ba'dal bauli. Nah, ini biasanya keluar setelah kita bakami. Nah, habis bakami, lalu tuntung sudah cairan beningnya, ada lengket-lengket keluar. Adalah nangsuh mengalami. Nah, biasanya seseorang yang mengalami ini au inda hamli syai'in sakilin. Nah, apabila orang itu keuyuhan payah membawa beban berat biasanya. Nah, kita bangkutan, uyuh pada awak kita. Sekalinya bakami kita hendak habis bakami ini tuh ada keluar cairan kental warna putih. Nah, ini lain mani, lain. Ini namanya wadi, kada wajib kita mandi. Nah, wajib dibersihkan aja, tapi ingat tadi, apabila kena cairan putih ini ke pakaian kita, maka kada kawan kita gunakan untuk ibadah. Nah, beda-beda nih lah. Ulun pernah bahari sangka mandi lah, padahal ini tuh karas kada lah, tapi keluar putih. Sekali habis bagawian berat bakami biasanya kita lah, habis bakami itu ada kental keluar warna putih juga warnanya. Nah, itu disebut dengan wadi. Nah, wadi ngarannya. Jadi ada tiga, ada mani, ada mazi, ada wadi ngarannya di dalam fikih. Apabila keluar mani mewajibkan mandi wajib, apabila keluar mazi dengan wadi kada mewajibkan mandi wajib, tapi apabila cairannya kena ke pakaian tadi, pakaiannya kada kawa dibawa untuk ibadah. Nah, itu aja kesimpulannya dari tiga ini. Nah, berapa kita isya nih? Belum lah. Sedikit lagi lah. Berapa sudah? Dua sudah. Yang ketiga yaitu adalah haid. Nah, ini bagi perempuan. Fayajibu 'alaiha al-ghuslu ba'da qita'i damil haid. Nah, wajib perempuan itu mandi setelah terputusnya darah haid ya sidin. Nah, jadi bila pian ampi haid buai maka wajib mandilah. Nah, mandi wajib sambatannya lah. Nah, lalu yang keempat yaitu adalah nifas. Nifas ini bagi bebinian juga. Fayajibu 'alaiha al-ghuslu ba'da qita'i damin nifas. Nah, wajib juga seseorang perempuan mandi setelah terputusnya darah nifas. Nah,
Yang kelima yaitu adalah al-wiladah. Wiladah ini pasca melahirkan. Jadi apabila kada bersambung dengan darah nifas, maka habis melahirkan tuh engkau mandi. Nah, fayajibu alaiha al-ghuslu walau waladat mudghatan aw aqalahu. Nang keenam yaitu seseorang wajib mandi adalah apabila dalam keadaan meninggal dunia. Jadi kita itu bukan kitanya lah nang meninggal, nah, tapi nang ibarat sesama muslim nina wajib memandiakan seseorang mayat, baik itu mayat laki-laki maupun perempuan ketika meninggal dunianya. Nah, saya anti tafsiluhu fi babi ghusl mayit. Nah, karena masalah mayit ini itu datang penjelasannya pada saat bab tentang mandi mayit karena lah. Nah, panjang masih masalah fikih ini. Cuma catatan bagi perempuan haid ini pian isi anak binian misalnya lah. Jadi dalam kitab fikih itu apabila anak itu keluar darah belum umur 9 tahun secara komariah. Komariah itu kan apa? Hijriah lah. Jadi misalnya inya sebulan kita hitung sebelum umurnya genap 9 tahun hijriah. Keluar sudah darahnya, maka darahnya itu dihukumi dalam fikih sebagai darah penyakit saja, lain darah haid lah. Nah, jadi apabila inya lewat sudah 9 tahun secara hijriah keluar darah, maka hukum darahnya itu sebagai darah haid jadinya. Nah, cuma jarang bang babinian ini 9 tahun sudah haid jarang lah. Biasanya 12, 13 itulah umur-umur haid tuh. Nah. Dan fullnya baik lelakian ataupun babinian nangkinya itu dalam keadaan umur balik itu 15 tahun sudah. Makanya babinian bila belum haid sampai 15 tahun inya makan apa wajib sudah sembahyang inya tuh. Sudah balik inya meskipun kada ada haid lah sampai 15 tahun. Kayak itu juga lelakian nih umur 15 tahun meskipun inya belum mimpi basah, belum keluar mandi, belum ada syahwat apa-apa, tapi umurnya sudah lebih 15 tahun hijriah, maka ia itu dihukumi balik sudah. Wajib sudah perkara-perkara nang inya itu seperti perkara orang balik apa sembahyang, puasa, ya, zakat mun ada zakat lah, mun ada usaha sudah lah. Nah, itu wajib lah. Nah, mungkin waktu Isya sudah sampai. Dan mudah-mudahan ada acara habis ini, mudah-mudahan menyempati kawan. Ada meninggal anak rumah itu nah, meninggal hari Jumat tadi. Ya alhamdulillah. Maka anggota majelis di Paldua lah. Sidin itu biasa menyair-nyair itu nah di majelis. Nah, jadi meninggal hari malam ini. Mudah-mudahan sempat lah. Biasanya bila di rumah ini langsung habis isya nih biasanya nah, lagi ulun dari sini kalau dua itu 15 menit 20 menit lah, nah, sampai sana bisa makannya aja lagi ya Allah. Nah, jadi ulun minta ridho minta halal dengan wanfian seberataan. Insyaallah kita lanjutkan lagi di pertemuan yang selanjutnya tentang sunnah-sunnah di dalam mandi. Nah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah lana bisa'adah wal khatimah bisyahadah wa habillahumma lana ilman yasabul nafu wa amalan yasabul qabul ومعرفة يسب الأدب اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.